Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa li ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasannya di malam hari yang cerah ini alhamdulillah kita semua bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, di Majlis Taklim Raudhatul Muta'allimin. Mudah-mudahan langkah-langkah ibu-ibu, bapak-bapak ya, ataupun jamaah tamu undangan yang lain diniatkan karena Allah, ikhlas lillahi ta'ala, dan semoga Allah akan membalas dengan balasan yang berlipat ganda. Salawat beserta salam semoga tercurahkan kepada baginda kita sekalian, yakni Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama beliau yang kita sebut hari ini, kita baru bisa merayakan hari kelahirannya, ulang tahun ibu ya. Jadi Kanjeng Rasul berulang tahun itu pada tanggal berapa? Pada tanggal 12 Rabiul Awal. Harinya hari Senin. Tahun berapa beliau dilahirkan? Tahun 571 Masehi. Disebut tahun apa? Tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Itu tahun ya, tahun kuda, tahun sirem ya. Kok tahun gajah? Karena ketika Nabi kita dilahirkan, ketika itu terjadi sebuah peristiwa besar bahwa Ka'bah akan dihancurkan oleh seorang raja yang sombong, yaitu Raja Abraha. Budak-budak resep gue ya. Kenapa disebut tahun gajah? Karena ada Raja Abraha. Itu baru ya, seru. Mau apa? Raja Abraha mau menghancurkan Ka'bah. Jadi apalkan ya, Ka'bah Abraha. Jadi ceritanya begitu ya. Alhamdulillah. Ibu punten ya, sim kuring ngolem untuk tiasa ini punya ngajamu ku jauh mau apa jamuan atau hidangan yang biasanya ibu temui di acara-acara yang lain. Punten. Kemudian abdi oge di dia ibunya itu manggil, mungkin ada yang bertanya, Mubarak itu di mana gitu ya? Ceramahnya anu di mana? Tapi ceramahnya gitu ya. Punten ibu ya. Jadi di sini saya mengundang ya abdi ngulem. Nu pertama kan niatnya ingin kita mengikat tali silaturahmi. Sebetulnya kita memang harus mengadakan, kalau di sekolah merapat ibunya, ibu sok nampi undangan rapat di sekolah. Nah, jadi rapat itu tujuan utamanya adalah supaya ketemu bu, patepang antara guru dan orang tua. Eta kudu patepang. Wajib atau kudu harus ya, karena kita menitipkan anak ke lembaga pendidikan tidak seperti kita menitipkan hewan. Coba lamun orang maparo hayam, maparo embe ya, ketika kita ijab kabulnya cek anu ngurusan ya, abdi siap cenanya ngurusan karawatan ieu sato. Upami tos anakan engke hasilnya dibagi dua, geus we kitu beres, engke diteang-teang deui engke
atau anu tos ngurusanana laporan, Pak, Bu, atau Cek gitu ya. Iya empe geus anakan baraha 3, baraha 4. Oh hayu urang teangkeun, urang tingali, urang tempo. Ditingali, wah baragus ya. Oh berarti urang 2 ewang. Tapi bedanya ketika kita, ibu, bapak menitipkan anak ke lembaga pendidikan, ulah sepertos itu. Kudu ditanya guruna, didatangan guru, Bu, kumaha putra abdi? Tos bisa maca naon? Upami di Iqra teh amanya tos Iqra baraha. Upami di Quran teh mah entos surat naon? Ayat baraha. Kumaha tah Bu tajwidna? Atos halus Bu. Kumaha Bu panjang pendekna Bu? Kitu salarosna mah Ibu. Tuluy atuh guruna teh merang-merangkeun nya Bu, ngalaporkeun. Guru ge wajib ngalaporkeun. Karena setiap siswa, setiap anak didik memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Sehingga guru ya itu akan memperlakukan atau mendidiknya dengan cara yang berbeda. Nunggu sebentar mah Bu, pinter ya. Geus teu aneh bagi guru mah. Ngajarkeun lagi teu kudu hese nya Bu. Nah emang untos pinter. Tapi ada Bu, Bapak, beberapa anak didik yang agak lambat. Ayah tuh Bu? Ayah. Bu lain bodohnya, awasnya. Sim abdi tegaduh murid bodoh. Saya tidak punya murid bodohnya, di dia ayah anu ngawasnya. Di awal abdi ngaulang, ngawitan abdi masih single, masih parawan. Ya sejarah ini ya, padahal mah isin jadi keceplosan. Ti parawan abdi tos mulai Bu ngajarkeun Iqra, da abdi mah teu tiasa naon sanes di pesantrenan. Abdi tiasana ngajarkeun Iqra, ku abdi hayu weh Iqra-nya dileungkeunna. Lila-lila teh beres Iqra hotam. Hayu atuh urang teruskeun kana Al-Qur'an, lalaunan ya, Al-Baqarah hayu dikeureuyeun. Kitu weh jeung kitu nya Bu, abdi matuh teu tiasa naon ya, bade ngajarkeun naon abdi teu tiasa. Kadieunaakeun Ibu alhamdulillah nya kaleresan abdi gaduh pendamping teh anu kaleresan di pesantren. Jadi yang alumni-alumni mungkin masih ingat ya. Jadi dulu ada belajar kitab-kitab tertentu ya. Tapi sanes abdi Bu, abdi mah teu tiasa nya. Jadi anu ngaulangna teh cara ge abdi. Ayeuna lain deui Bu. Dulu muridnya ya luar biasa, satu jumlahnya banyak. Kemudian mayoritas anak-anaknya sudah usia SMP SMA. Jadi udah dewasa, remaja dewasa. Abdi ngajaran teu pusing Bu, resep. Upami abdi nerangkeun suatu hal, suatu bab. Wih, serius Bu. Soho gitu nya. Masih serius seru. Da ngarti. Lain halna Bu jeung urang kawin anu laletik. Abdi kadang-kadang ya seperti kia ibunya ninggalinya, kita sedang serius, tiba-tiba anak-anak kecil ini Bu ya, bagaimana? Dangarana oge murang kali. Udah leutik atuh Bu, abdi carekan kumaha ya. Upami entos ngartos mah atuh, tapi tos dewasanya Bu, geus ngerti, enggak usah dididik lagi. Inilah Bu bahan-bahan yang harus kita didik. Mereka Bu, bahan-bahan apa? Calon pemimpin di masa depan. Jadi saya pada kesempatan yang ini sangat langka Bu ya, kita bisa bertemu begini, mungkin sudah lama sekali. Saya mengajak kerjasama dengan Ibu hayu Bu, urang sasarengan, urang sing kompak. Kompak kumaha? Saya di dia ibunya, punten tadi kos ku Bapak eta disebutkeun. Insyaallah nya Bu, insyaallah ku abdi diusahakeun insyaallah abdi ngaulang urang kali Ibu lillahi ta'ala. Karena apa? Karena saya punya tujuan Bu. Iya generasi babakan rek jadi naon tanpa pondasi agama anu kuat. Masalah pintar Bu, akhirnya cerdas, sekolah tinggi, sarjana, dokter, bahkan dia mencapai profesor. Kalau tidak punya ilmu agama, akhlaknya hancur.
akhlak kelakuan Bu ada bante eta seueudna dina agama Bu. Contoh ya ini Ibu punten ya Imam Abdi sakantenan kamurang kali Bu ya. Contoh kecil. Agama Islam kita itu agama yang paling mulia, paling sempurna. Apa contohnya? Semua kegiatan, semua aktivitas, semua hal itu ada aturannya, ada tata keramanya. Kita lihat dalam keluarga Bu ya, dalam keluarga ada anak misalnya ya, ada orang tua. Itu ada adabnya Bu, di Islam teh diatur, ada suami, ada istri. Dalam sebuah keluarga, suami istri tidak akan ribut, mau gandeng, mau pasea, mau cekcok. Kalau suami istri tahu aturan mainnya. Korek main bola itu punya aturan nama. Main hantem wae bola, tebenang, dicopot, direbut, ditangkep, menang ke? Nanti menang itu kalau nggak tahu aturan. Main bola mah tuh kan ditendangnya. Ibu kalau nggak tahu aturan, ditangkap, dibawa ke kandung karena tidak tahu aturan, ditabrak aturannya. Begitupun dalam kehidupan kita. Kalau kita tidak tahu aturan, tidak tahu posisi, saya posisinya sebagai apa? Sebagai istri. Apa kewajibannya? Hormat terhadap suami. Suami ulah sombong heula. Tuh, cekuni hormat. Cicing heula cantik. Suami ya, maaf, istri harus hormat kepada suami. Suami harus sayang kepada istri. Bagaimana suami mau dihormati oleh istri kalau suaminya tidak sayang pada istri? Perhatikan istrina, bisi rek meser bedak, bisi rek meser seblak, mama gaduh ke artosna, itu hal kecil. Make tiung ujar pentul, seep kayaknya aku ayah dipeserkeun. Bahagia ya Bu ya. Di hari ini mama masakan jarang pentul, oke bahagia. Padahal nama 1.000 hargana, tapi bukan harga, bukan nominal, tetapi perhatiannya. Ari kurimah gitu, Ibu cocok ke Bu? Akur ke Bu? Atau Bu mau diperhatikan ke caroge? Bener, aduh makitunya, atau ayatnya ya. Begitupun suami ya harus perhatian, harus sayang. Tah teh istrina otomatis akan menghormati suami. Ada aturan mainnya. Ulah pakia-kia wae capek. Anak terhadap orang tua kumaha di Islam ada aturannya. Anak ke orang tua harus hormat. Orang tua ke anak juga harus sayang Bu. Ulah abang-abang ke anak nggak dicarekan wae. Wahai, oh mama kadang holak. Sholat. Oh mama kadang. Marinya kok handphone saya nggak ada regret tapi sanggih bagus. Betul sih Bu, ya tujuannya bagus. Anak teh nggak dicarekan. Tetapi ketika anak kita berprestasi, ikrona hotam, cicing wae mana? Mama, Neng udah hotam ikro. Oh, bagus doang. Ya Allah Bu, jangan menganggap sepele hotam ikro Ibu. Masya Allah, saya pengalaman ngajar. Salahan macet ulang. Macet deui ulang deui. Mogok deui diulang deui. Ibu mama nyarikan doang dia mah. Sekarang ikro berapa? Ikro 5 mah. Halaman 4. Masa udah seminggu halaman 4? Ibu mama nyarikan doang, karunya Bu baru dak. Oh iya, coba ku mamah diajarkeun. Coba ku uning kumaha ngajarna. Gitu Bu, anaknya semangat. Ulah dicik sorang Bu. Anaknya dicarekan Bu. Begitu anak pertama ikro. Anak ibu memang soleha. Anak ibu memang keren. Kaku ibu jengkel uduk bakak hayam segala endah. Untuk apa itu Bu?
Da abdi mah bisa wae tiba bakal hayamnya kudu capek. Tiba ngeluduknya gampang unggal isut dia bisa nyetop. Tapi bukan itu artinya. Bagi anak itu sebuah penghargaan, Bu. Sebuah apresiasi dari ibu. Mama aku namun nyelamatkan aku, mau bikin itu. Biasanya ibu-ibu kita maaf punya anak-anak kan itu upami badi khotam ikro nya selamatnya eta bisa rame gandeng. Aku mau bikin mana tenang. Lama kurang dibangkitnya duduknya, orangnya bro, beda artinya kesenangan mereka, kebanggaan mereka. Yes, aku kekuatan. Coba sekarang ya saya tanya, ya jujurnya bu, nyawa dia, teman nggak bohong, ayo malaikat yang menyata. Iya awas ya, dari ciri arek nanya hela, yang antara ibu dengan orang tuanya cici hela. Bu, ibu bangga kemun anakna khotam ikro. Bener Bu, bangga tuh atuh bangga mah usahakeun kumaha we carana. Efeknya nih Bu ya, efeknya anak akan tambah semangat ngajina, tambah semangat pokoknya mereka hujan ge make payung terus menunggu lompatan siang hujan arek rajin kan aku udah di Quran. Begitu Bu, anak-anak Bu senangnya begitu Bu. Ini dari hal kecil. Begitu anak kita sudah di Quran, dilatih, dibimbing, diajarkan ke guru ibu, yang sampai dia bisa baca Al-Quran. Ibu untungnya lain cuma di dunia. Ibu tergering di bacaan Al-Fatihah. Ibu tedamang dibacakan surat Yasin. Tenang teguhnya, nguping nang sok tiis, gening genah ya. Itu baru di dunia Bu. Tetapi keuntungan kita di akhirat Bu, punya anak yang bisa baca Al-Quran, apalagi sampai hafal Al-Quran. Subhanallah, ketika di hari kiamat dia akan memakaikan mahkota kepada kita Bu. Hoyong Bu, sami abdi oge hoyong haresenya Bu, wese eta kitu. Tapi alhamdulillah ya, aya Bang Ijul ya semangat abdi. Dia mah luar biasa Bu. Tidak baca gitu langsung hafalan. Makanya tadi ngahaja udah emang Ijul tahfiz, nggak perlu lihat-lihat Ijul udah apa. Itu ya, nggak main-main Bang Ijul karena rajin. Subhanallah. Ternyata gitu ibunya. Jadi, ya mah abdi oke sami ya kudu kurang kali. Jadi ari abdi itu punya harapan. Mungkin ada juga yang terbesit. Kunaonnya Bu orang tiba heula kabosanna. Soalnya orang mah cekak ucuk ya nyapan catat karang abdi nyawa ucuknya tiba heula eta Bu uling ngajar ngaji. Da kitu-kitu wae, awak lagi leutik wae deunya teu senang-senang cenah. Kabeh senang ngajar ngaji wae. Ayeuna pindah ka wetan, ngajar deui. Nah, Ibu begini. Saya berpikir praktis, gak mikir neko-neko. Saya tidak berpikir komersial Bu. Saya punya anak 4. Tapi saya osok berpikir kia Bu. Anak Pak, kita ngaji ge harese, pasantren ge kitu nya, mundur maju cantik ya. Kesel ka urang nanya Bu. Mungkin kumaha ka hareupeuna? Saya punya tabungan apa buat di akhirat? Begitu anak-anak datang, Assalamualaikum. Saya langsung bangga Bu. Anu tadina unik lulus ya punya cara rapi. Semangat eta casan untuk saya. Jadi mau anak-anak datang, anak-anak ngaji itu casan. Ibarat HP lobet di cas. Semangat dari ngajar ngaji. Benar saya jadi semangat. Saya yakin Bu, di antara anak-anak murid saya dari tahun 2000-an Bu saya ngajar, berarti hampir berapa 20 tahun merenya. Saya yakin Bu di antara anak-anak ini ada menjadi anak-anak yang soleh dan soleha. Saya yakin ketika nanti dia masuk surga duluan Bu, dia akan mencari saya. Itu keyakinan saya. Kenapa sampai sekarang saya masih istiqomah, saya masih tetap ngajar. Itu alasan saya Bu. Di antara anak-anak ini Bu, putra-putri Ibu sekalian, saya yakin dengan sepenuh hati saya, ketika mereka masuk surga lebih dulu, saya masih di neraka menebus dosa saya Bu. Saya digodok di neraka. Anak saya atas ke surga Bu. Dak anak solehahnya dipayung ke surga anak.
tapi mau daekeun asup ka surgana milarian ka mana Bu Uning? Bu Uning di neraka asup ka ditu aya maneh mos geunah tinggal ka surga moal asup maneh mah tinggal geunah hayang naon sok araya aya sok mangga moal daek ka surga kunaon emang Uning mah kajang tuh dosa na loba keneh tuh keur digodog di neraka. Malaikat kuring bisa ngaji, kuring bisa sholat, kuring bisa sodakoh, kuring nyaho kana zakat, nyaho adab kakolot ka orang tua. Eta Bu Uning anu ngajarkeun kuring, ya Allah teu ngarti. Malaikat ka Gusti Allah, Gusti ieu kumaha ieu? Gusti teh asup ka surga rese neangan Bu Uning wae. Nah, akhirna kumaha? Dengan kekuasaan Allah. Ibu mah contoh, ibunya sok serius ya. Ibu contoh, jadi harapan saya tuh begitu ya. Dari keterangan teh gitu ya, di keterangan abdi oge saur keterangan gitu. Diambillah di pelarian mana Bu Uning? Oh Bu Uning keur disiksa. Masih di neraka. Da seueur dosa anak keneh. Di teangan Bu ya, dicandak. Tah. Yo Bu Uning yo. Nah, Assalamualaikum, cium tangan hayu Ibu sasaran abdi ka surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Eta Ibu anu nyen abdi semangat teh lamun nguruskeun ya. Kalau saya mau hitung-hitung komersial, saya mau ngajar di sekolah aja kumaha ngaji mah kan aya tunjangan A B C D, tapi mengaji ya murid mah Pak capek mana teu ngalartikeun mana rieun balik main minum gelas-gelas barahan nu kotor icai geus beak buat teko encan belum mau ke toilet belum mau ke WC belum karet belum pipis eta lebek tapi bepuntennya Ibu lah kasinggung ibu orang gitunya ternyangka Billahi ta'ala punya cek abdi teh sawios bumi abdi dipakai bulat baliknya areka carai kalau udah depan ibu ngomong cainya ke diantar minta minum wios saya semangat makanya mun sore-sore ieu nya wayaya wah cai geus ieu ya stop nah cai buru-buru ingat ka mana ingat ka saha ingat ka murang kalih dan saya marek sedekah na kitu leluasa eta sedekah saya eta tabungan saya Ibu kitu abdi mah gitu ya, alhamdulillah gitu ya. Jadi Bu, kembali lagi Bu ya, nanti mau suatu kedepannya Bu ya kita kerjasama. Abdi masuk apa nih kajian ke di jalannya, abdi bade balanja ke warung gitunya. Ibu cuma bertanya, Bu, kumaha Bu, putra abdi Bu, ya, kumaha ya, Risti, oh, agama nawan, oh berarti dia perhatikan. Oh berarti pendidikan agama diperhatikan kesembarangan. Cirinya Bu beda. Kalau orang tua yang rek ngaji bodo amat, teu ngaji asa bodo teuing. Giliran anakna teu bisa nanaon, anakna bodoh. Pas hiji mangsa, ya Bu kan ari manusia mah sadayana oge camatnya calon mati. Tinggal menunggu giliran Bu. Begitu kita bergilirannya Bu, oh giliran anak ya Bu Uning, giliran anak saha itu udah pasti Bu nggak bisa ditahan, nggak bisa diperpanjang lagi Bu. Sedetik oke tuh bisa. Eta kumaha Bu putra-putra urang teh nya, upami teh biasa naos sarolatna oge kumaha. Ya Allah ya kumaha eta Bu kaharepna. Ulah ge ngadoakeun urang Bu. Ya, ulah ge ngadoakeun urang. Sorangan agak bingung kamana iya rek lempang ibarat petunjuk arah tiama udah tak aya kunaon dateng ngararai si eta kitu Bu ya tuh udah jam 12 lagi ya asalila ya itu Ibu ya punten ya jadi itu ya mas sharing Bu ya sharing aja jadi kedepannya sih saya senangnya begitu lebih afdolnya Ibu kesini ya Bu ya aku orang ngobrol nya atau lamun misalnya ya atau motis babarengan Bu ya tapi bari ngobrolin ya hal-hal kecil seperti itu
Kemudian untuk anak-anakku semuanya, perhatikan ya, kalian lebih semangat lagi belajarnya ya. Ini adalah disebutnya apa Bu ya? Saya bilang mungkin ini adalah titik awal kebangkitan Raudatul Muta'alimin semenjak anak didik saya ya. Semenjak itu ngedrop semuanya Bu. Bukan saya, teman-teman yang semuanya ngedrop. Kaget Bu ya, kaget. Tapi alhamdulillah sekarang kita sudah ini ya. Bantinya arti sok emot. Almarhumah dari nyarios kieu ngarepeh. Tenang. Tenang nih. Gugur 1. Tumbuh 1000. Eta mun yakin Mbah Dading teh nya. Padahal mah sedih, tapi meni asa tegernya digitukeun ku Mbah Dading. Nah, mungkin ini ya titik awalnya Bu. Mudah-mudahan ya kalian ya tambah semangat ngajinya ya. Mohon maaf ya abdi mah jadinya sambutan jadi panjangnya. Dia mah jadi leun sambutan ya. Mohon maaf upami aya kalepatan ya. Sim abdi oge jalmi biasa ibunya punten upami aya nu kasinggung nyuhunkeun dihapunten ya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.